Tu-in ah leitung buppi a om ei mite, thu-um mite ci ni maw, a um lo mite lo, Pasian um ing a cite, van le lei bawl, mihing khempeuh bawl i Pasian um ing a cite tungah kong gen nop in ah, pawlpi pana a kiangah hamphatna teng khempeuh vai le minam khat i hamphatna teng khempeuh vai pen tua makaite in ah bang dan a khem tum hiam cih gen ding hi maw. Tedim pau tawh gen masa ding, tua khit tak ciang Zo pau tawh gen ding hi maw. Hoih takin a tawp dong ngai inla, na khah inla, YouTube ah koih hehpihna tawh hoih tak gen ding hi. Minam kipawlna pana a kingah bangteng kigen ngei lo, kiselcip. Pawlpi kipawlna pana a kingah bangteng hamphatna benefit a cih Mangte in ah bangteng kei theih ciang gen ding, theih loh pi-in gen lo ding ken. Tua ciangah a man a man lo na theih nop vua leh minam bup kaikhawm, tua mai-ah kei sam ken hong gen ding. A man kei leh kei that. Ken gen ding. Ken gen ngam. Na makaipa, na siapa, na minam makaipa mai-ah ken gen ding. A man kei leh kei that. Ken gen ding. Ok? Hi-in ah YouTube ah koih maw. Group khempeuh khah. Tedim pau tawh gen masa ding, tua khit tak ciang Zo pau tawh gen ding. Bang hang Zo pau tawh gen ding? India gamah Mizo ten Zo pau thei, Zo ten Zo pau thei, Teyang ten thei, Sim le Mal in thei, Paite ten thei, Paite pau tawh amau thei, amau hel mang lel, next. Meh pukhuan bang amau pau khawm thei tek uh. Tua tak hang Zo pau tawh kong gen ding pen India lam a te theih ding ka gen hi. Kawlgam a te in ah i Tedim pau thei. A hang a India lam a te in ah i Tedim pau tam theih lo. Zo pau thei zaw hi zaw nai ve. Tua ciang India lam a Zo ten zong i Tedim pau sang a Paite pau, Mizo pau, Mal pau thei zaw, Malte, Mizo te, Paite ten zong Tedim pau sang a Zo pau thei zaw. Ni tel siam uh hi a tua. Tun pawlpi pan gen masa lo ding. Minam kipawlna pan gen masa ding. Minam kipawlna democracy gam ahihna ka gam thupi ahihna le maw, Kawlgam lo khempeuh hi mai e. Kawlgam, Bangladesh, Korea, hihte hi kei nak le India zong Africa pa. Gam thupi ahihna nak le minam khat kipawlna min tawh kipawlna a kibawl nak le Zomi ahi zong, Zo ahi zong, Kuki ahi zong, Falam, Khalkha, Thantlang, Matupi, Mindat, Mizo ahi zong, Kawl ahi zong, kuakua minam khat min tawh kipawlna khat a kibawl nak le a kibawl zawh kum 10 a phak khit le 5000, American dollar 5000. Khasim every month. Kha khat a 5000 ta ngah e. Ciamteh. Kuaman gen nuam lo ven. Ken kong gen kul lai ve. Kuaman gen lo, ken kong gen kul. Ciamteh. Tua a kingah, ciamteh bu maw. Minam kipawlna a kibawl zawh ciamteh. Kum 10 a phak khit ciang kha khat a 5000 ta ngah. Tua hanga minam it kineih biak buak in ah kilem thei lo a, a tuam tek a komi komi a cihna a hang tua khatna. Ciamteh. Kum 10 a phak khit ciang 5000 ta ngah. Minam kipawlna makai 100 a phak leh tua tawh kisai a thei taktak nih bek pha ding lai, ken thei ka ve. Nih le thum kan pha lo ding. A tawpna khat bek hi lai ding. A dangte bek bangmah thei lo, a hai sep hi lel. Kihing khem tek pawlpi mah tawh kibang. Den ciang pawlpi pai ding ka ve. Na thei ta uh hia? Tua na theih nading bua man a man lo na theih na pua leh minam nih, Chin Amyotha nih, Zomi nam nih cihte pawl ciangin ah video zaih thei lo, man zaih thei lo ci-in ah law bawl leu cin tua minam makaite sin om pah ding ve. Tua Zomi nam nih a kibawl pen minam it man hi lo in ah gamdangte, gamdang ah maw, Kawlgam hi lo, India hi lo. India zong man nai lo lai, Kawlgam bang ah pen a man a kibawl. Gamdang ah pen minam it man hi lo in ah tua kum khat a khat vei ta ka bawl mah uh, minam kipawlna nungta hi hing hi. Kipawl mah ung, makaih mah ung a cih theih nading a tua man a deih man, video a deih man a, aana minam nih a bawl uh hi. Tua man zaih video zaihna kumpite kiangah va lak, tu kum in hih bangin bawl ung cia ciapteh nading a lak in ah tua tungtawn a kum 10 a phak tak ciang a 5000 ta khasim every month 5000 American dollar. Khasim 5000 ngah. Ciamteh. I minam kipawlna hangin ah hizah kingai cih ban kuamah Lusei, Khalkha, Falam, Chin, Zomi, Zo, Kuki kuamah gen ngei lo ciang gen ka ve. Ciamteh. Ciamteh. Telsiam ta uh hia? Tua ciang tua tungtawn ah bang benefit om lai ding hiam cih leh, bank account minam min tawh a kibawlna le pen tua tak a kum sim a tax kifal ding ve. Tax kifal ding tak ciang a ngah teitei ding pai ve. Na thei uh hia? Tua tax kifal ngah sum kuan la. Ciamteh. Tua ciang ah kat khat kibawl lai ve. Minam kipawlna om maw thei lo, pawlpi kipawlna om e. Diacia pawlpi kipawlna la gen to ning e. Ina a tawma minam kipawlna pana a kingah lian kei theih sinsen khatna kha khat a 5000 tang ah kum 10 phak khit ciang tua kum a gen lo. Tua 5000 pen a tam penpen mi nih le thum bekin ne sim ding hi ci pen ken thei. Ken siam gen ken thei maw? A lungkim lote le a ngak nuam vua le minam khat inah na minam bup khawmpi sam, tua tak keng sam. Ken gen ding. A tisia ken gen ding. Tua lo pia khat le nih dong ken zumhuai lo. Na ngap le mipi sam kaikhawm tua mah keng sam. Ken gen ding. Nang hizah ne, nang hizah ne ken gen ding ka ve. Ken gen thei. Minam tawh kisai India zong tua dan mai maw? India minam makaite tua dan mah a tawm pen 5000 ngah. Tua khit tak cianga a tawm pen 5000 ngah. Ciam ta bo maw? Amau gen lo ken thei. American dollar maw? Indonesia sum hi lo. American dollar. Tun pawlpi sum tawh gen, pawlpi tawh kisai benefit gen ning e. A khatna, pawlpi tawh kisai ina le tua minam makaite zong minam kipawlna pan zong a neih le bel nak na set mahmah dei ve. Ban kihong thei. Pawlpi min tawh le ban khat kihong pah lian, bank account khat kibawl. Tua bank account tawh kisai ina a lut le a pusuak kiciamteh. Tua pen kum sima tax pha kul. Tua pen bangzah ngah. Kizaw hi le pen pawlpi mi khe a kizaw hi zenzen le pawlpi mite kheng hizah kizaw hi. I sum hizah i zat kul cia gen ding. Khat veve tua bang zawna gen lo ciang ngah den cih nai ve. Tua a ngah le la gen ngei lo. Kizaw le i pawlpi mite i zaw ding hizah i cia hong gen pah ding ve sia tena. Khat veve zaw ding gen lo te ngah ai ve. Tax kifal tak cianga, tax i fal tak cianga zaw maw ngah tua ai ve. I zaw kei le ngah hi pah le tawm a tam. Kigen ngei lo. Ciamteh. Ciamteh. Kei kampau a khauh cihte le kei thugen pen mi gensia cihte khong a ngaihsunte pen hell tung dingte pen. Ken gen kei leng kuaman Lai Siangtho a man kan gen nuam lo. Kuaman thuman gen nuam lo ve. Tel sem tau zia. Kei mi gensia lo. Amaute hell a paikhak ding a deih lo khatna, nihna Pasian huatlua cih thum nih, nihna. A thumna hih bangin a gamtate pen sihsia teitei a hell tung a tak cianga mi khempeuh theih ding. I khanggui kizom i tu i tate ei a kipan tua bang gamta lo dinga deihsakna tawh luangkham a gen pek ken. Kei mi gensia zong hi lo. No le ci ken awlmawh lo. Ken kei sep ding taktak sem ding. Ken ka sep ding taktak ken sem ding. Nang zong na deih bang sem, kuamah zong a ken ding. Ciamteh, pawlpi pana benefit a kici pen ban kibawl, i ngah zah tungtawna tax kifal. Bangzah ngah kigen ngei lo, leitung pian zawh. Tua cianga ban kibawl, ban kat a tuam khat. Ban kat ahi lo, van lei nading kat khat kibawl lai. Pawlpi min tawh. Tua van a kilek tawh vanleng na lei, inn na lei, mawtaw na lei zongin ah, tui na lei zongin ah, tax dok thei lo, tax dok thei lo. Gentehna, 10000 man van i lei tak cianga mi mawkmawk khat lei leng pen a tawm pen tax 2000 kipia ve. Tun tua pawlpi kat tawh lei leng pen 2000 a met hi pah. Amau bekin zang cihna ve. A dang pah nai lo, mipite theih ding. Hihte ka le bek ciamteh vo. Benefit. Tax fal ciang bangzah ngah mipite thei lo. Amau bik tum. Van lei nading kat khat kibawl. Tua pen mipite in zang lo, amau bekin zang. Tua pen tawm gen mahmah le food stamp kat tawh kibang e ve, Medicaid kat tawh kibang e ve. Tax dawh khol om lo. A paipaina zang thei, an sai nangawn ah, an sai ka neih lai zong mi vom mi kaiten hong zang e ve. Tua kat hong lak nak le an sai ahi zongin ah tax dok thei lo. Mawtaw a lei zong, vanleng a lei zong tax dok thei lo. A lawh ai ve tua pen. Tua pen tun ken thei pan a kician taka. Pasian kulsa ve, hehpihna tawh. Hih banga a gamtate peuhmah, a imsim, a nesimte peuhmah sihsia teitei hell tung e maw? Pawlpi sum a nesim, minam kipawlna a nesim, gam makaite ta le sihsia teitei na hell tung ding ciamteh. Ut lo kuamah. Thuman a gamta lo mi khat in bangzah takin thu a hoih pongsan a gen hang bangmah mah piang thei lo. Minute khat zong a mit hah man lo. Uifu khai bang lel. Ciamteh. Kum Kum sim tek sia kipha. Zaw ngei lo tek cia ngah den cihna hi ve. A hai piante thei ding kong gen a ve. Tek sia i pha leh zaw maw ngah tua bek om ahi ve. Normal ci om thei lo. Den ciang a kuleng puah ning, tun Zopau tawh gen pak ni, Zopau tawh. Minam kipawlna khat a omna na le minam kipawlna a om zaw kum 10 ta cianga, hahat cianga American dollar, American sum dollar 5000 ta a kinga khu, 5000. Tua mi pen koiman gen ngai lo nga. Minam kipawlna a omna le a kipawl zaw kum 10 ang phana le American dollar 5000 a kinga khu kha every month kha sima. Ciamteh, tua mi pen koi in ah i minam kipawlna tungtawn American dollar 5000 kinga ta ei kha simin a ci koi um? Nang ang it hi lo. Ang thol. Khat vei thol kei leng ka hau deh ci tua mi khu. Ang thol a bangin tangin ne. Sise dih la tua mi. Nang thei lo. Sum pia lailai. Khatna, nihna ah pawlpi kipawlna zosia pana benefit. Kum sima tax kipha khu. I ngah sil kizaw pai, i zaw sil kinga pai khu. Pawlpi min tawh tax kipha den khu. Tua mi pen bangzah nga koiman thei lo, koiman gen nuam lo la. Tua mi pawlpi siate pen ngeusia la. Thei ma. Ngeusia, uisia la. Khatna, nihna ah pawlpi min tawh kat khat kumpite pia khu. Kumpite in kat khat van leina ding pia khu. Kat, kat, kat. Tua mi kat tawh van a kileina le tax daw thei lo ding a ci khu. 10000 man na lei le 2000 pai ta. Bang tawh kibang e cih leh food stamp kat tawh kibang khu. Tua mi pen amau ngen tangin zang la. Thei ma, benefit. Tua mi zia pawlpi koima kilem lo, thol, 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 thol. Tua kham paipai. A zen bang, tua mi benefit, tua mi hamphatna pen amau khat le nih ngen tangin nawm val la, ngeu haw. A dang pa nai lo, pawlpi sum a gute haw, tua dante haw pen ang sisi teitei din helpi hu. Ciamteh haw yo, mi tholtholte haw. Minam sum pawlpi sum a ne, a tholte haw, ngeute haw pen ang sisi teitei din helpi ding. Tun, Tedim pau tawh a tom khat ngen kiding. Pawlpi sum le mipi sum, minam sum pen koi dan zang ding. Sawltak a lian 2, sorry, Sawltak a lian 4, a lian 2na sung om mah. Sawltak a lian 2. A neu 43 panin ah 47na sungah om. Nekhawm, dawnkhawm. A ngah teng khempeuh. Sawltak a lian 4, a neu 32 pan 37. I sim ning maw? 33 pan sim ning. Topa Jesu thawhkikna thu sawltakte in vangliatna tawh teci pang uh a, Pasian in amaute khempeuh tungah thupha tampi a pia hi. Inn ahi a, lo ahi zongin a neite in zuak uh a, a sum ngahte uh sawltakte kiangah ap uh hi. Mi khempeuh tungah a kisapna bang ciat un a sumte uh hawm uh ahih manin amaute lakah sum kisam kuamah om lo hi. Khatna, nihna ah hih pen a thak tun a lui. A thak le a lui cia kampau ui san siate. Thuciam thak, thuciam lui. Pasian a kibang a ve, a lui a thak om lo, a law a vek a kibang. Paikhiatna lian 16, a neu 35. Amaute a ten theih nadingin, a ten theih nading uh leitang a tun mateng kum 40 sung Israel mite in manna ne uh a, Moses le Aaron a ding bawng go lo, vok go lo, kel go lo a tuam a, a kibang a, a tawntung, a tawntung a nek uh kibang. Del sem ia, tu hi taka hotang ciamteh. Pasian Moses le Aaron a leng a tuam a ta in lamsak lo. Bawng gawhsak lo. Mipite tawh a kibang nekhawm. Hia sawltakte hun hong tuam ah. A kibang a nekhawm, zangkhawm. Pawlpi sungah a kingah teng khempeuh en pah lian. Sawltak lian 6, a neu 1 pan 6. Sawltak lian 6, a neu 1 pan 6. Peter sawltak teng khempeuh nah sum a len ding a hawm ding nah mi guk tel pah. I pawlpi sung a zawngte, a kisimmawhte a huh nadingin ah tua sumte zang un ci phai ve. seh khak lo. Mission sepna zang lo. Gu lo. Nawnvat lo, selsim lo ei amaute na. Tua hangah a pawlpi mite in amaute muang it, a neihsa nangawn ap ahi. Delsiam tau zia, pawlpi sungah sumdong a kuamah vaksak lo. Lawmbawm cih khawng, thupha singkuang cih khawng koih lo. Sawm a khat khawng a dong a vak lo amaute. Tun uisiate in lo uh a, lawmbawm, papi bawm, ui bawm, zang bawm, su bawm, thupha bawm, thupha singkuang, fak singkuang. Inn khempeuh dongsak, sawm a khat khawng dongsakte, uisan siate, uisan pawlpi upate ve. Sihsia khen ding nai lo cin hih bangte. Upna man na neih leh, upna man a neih na ding thu ngetsak, biakinn ah lungdam lua, a khia dingin ah tentan pia, a khia dingin no thu ngen. Manta. Inn lusik khawng ah sawm a khat dongsak cih bang khawng. Biakinn khawng ah bankat tatna khawng bawl ta uisan siate na. Damiah siate na. Ciamte. A tawpna khasum sang le sang lo. Ci tawh mi tampi tak tun on le mu ka ve. Ang siam gen ngei. Father Bishop Namte na khasum sang lo mi muhna. A dang siate khempeuh sang. Ciamte. An yang gen ken kuamah gum lo. Mi muhna maw. Ai anga tua Father Bishop a khit te na. Mi muhna khasum sang lo. Ama neihsa tawh a sem lo. Uipi tawh kibang amaute zong. Tungsiah pana. A u le zu lei, a u le sa lei, a u le apple lei, a u le ulbang lei. Tua a nek teng khempeuh uh lai tawh ciamteh. Hih zah beh zai pu aw sia aw ci. A tungsiah lai pia. A bill te uh a vek a pia. Tuate na a piaksak a ve lawlvak. No bang a thei lo. Mipite na. Ama neihsa huan a ne hi lo. An ninsa, a puan kisawpsak, an kihuansak, tungsiah pana a deih zahzah sum zangsak, khasum pia lo, a deih zah zang, a deih zah ne, a deih zah dawn. Mipite bangmah thei lo. Khasum a sang Namte la, a khasum kham lo, gu, gu, khem. Khasum a sang lo ten la, a nek val nangawn, ne hi la dawn ing ci zuau pipi tawh. An 10,000 man a nek le 30,000 man bang a ten pah. Tua dan vive. Mipite bang a thei lo. Ken thei ta. Kan khia ken. Khasum sang lo ko siate, no siate bang ia. Bang a thei lo. Hai ta hai un. Tuni tam gen dan in. Pawlpi min tawh benefit. Minam kipawlna tawh benefit. Hamphatna. Thupha. Kuaman, leitung pen tawh, kua pawlpi in gen ngei lo. Kua minam kipawlna tan gen ngei lo. Tua hang gen ka ve. Pawlpi Pasian phuh hi lo. Minam kipawlna it man hi lo ahihna. Na tel ta hia tun. Kihingkhem, gilpia ding bekbek tawh. Hingkhem. Tua pen. Hong sihsia tektek ding a hell tung ding. Hong sim ning maw. Sawltak a lian 1 a neu 18. Tu-in hih mipa in a gitloh gamtatna thaman in a ngah sum tawh amah in lo khat lei a, tua lo sungah kia in a si hi. Amah kitamzan a, a sungkua khempeuh kihehthang hi. Sawltak lian 1 neu 18. Acts chapter 1 verse 18. Johan a lian 12 a neu 6. A Lai Siangtho tawh hong paipih ning hi. Maw. Johan a lian 12 a neu 6. Sum gu nuam bekbek a panmun nei nuam a lit bang daidai in. Johan a lian 12 a neu 6, John chapter 12 verse 6. Hih bangin kam a pauna pen mizawngte a khualna hang hi lo a, amah sumkem ahih manin a sumte gu in a ut utin a zangzel pah ahihna hang hi zaw hi. Mate lian 26 a neu 24. Hong sim semsem ning ei. Tua hileh khangthakte na sum gu ngam lo ding, su gu ngam lo ding, zang gu ngam lo ding, mi panmun tuh ngam lo ding, tua ding a khaici tuh ka ve ken. Na lungkim kei, tua Lai Siangthote bot kek pai si ding na ve. Mate lian 26 a neu 40 le. Mate lian 26 a neu 24. Hih, Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a si ding ahi hi. Ahi zongin Mihing Tapa a lehhekpa in gimna thuak ding hi. Hih mipa pen a piang vet lo hileh amah adingin hoihzaw ding hi, a ci hi. Jesu ka Pasian gen ahi ve. Johan a lian 6 a neu 40. Zuau bek tawh nungta, kihing khemkei inah mipite in bangmah thei lo, nui ne nangin, pau ne nangin lai. Hai, ci taka hai. Amah le amah le thei kei le om, meta ve. Thei ngap lo, a nui ne na tawh, a heh ne na tawh. Bangmah mah thei lo. Johan a lian 6 a neu 40. Tua ciangin Jesu in mi khempeuh hong gen thei lo kei maw? Thei lo pi a hehte le thei lo pi a nui ne nate hi. Heh nading mun heh thei lo. Lungdam nading lungdam thei lo. A man lo pi a nungta veivaite ka gen. Johan a lian 6 a neu 40. Sorry. Johan a lian 6 a neu 70. John chapter 6 verse 70. Tua ciangin Jesu in note na 12 mah un kong teel hi napi-in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. Hih bang mite pen a tawpna ciang bang ciang tawh Jesu in khup hiam cih leh, Mate lian 23. A neu 33. Gul, Mate lian 23, a neu 33. Matthew chapter 23, verse 33. Gul a bang mite suakna khak mite aw, hell khuk tu nading thukhenna panin a suakta dingin bangci-in kilamen thei na hi uh hiam? Suakta thei lo ding. Hell tung teitei ding ci-a amah kha na sign thu. John a lian 8 a neu 40 le, John a lian 8 a neu 44. Lai Siangtho mah tawh kong pai kei leh leitung hun a bei dongah mite in hong khem zawh loh ding gen hi. John a lian 8 a neu 44. Note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi. Dawi ci lala ve, a thumang lote. Ciamteh, vantung mi gen lo, kamsangte gen lo, Jesu ka Pasian gen a ve, kong gen. Ciamteh, kong gen mang mang, leitung buppi. Minam kipawlna benefit hamphatna. Pawlpi kipawlna benefit hamphatna. Leitung pian tawh kong gen hi a. Hih bang hamphatna om hi cin kong gen hi a. Ang gen kei tua pawlpi ui dawi ve. Na thei tau hi a. Tua pen tua ong gen lo siate thu a mangte hi leuleu e tun hi takah. A sensen a pai lai. Mate lian 23, a neu 15. Mihoih a kinihkhem no thukham hilh siate le Pharisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in mi khat bek nangawn na ngah zawh nading uh na hanciamna un leitung tuitung lumletin khual na zin uh a, na ngah sunte uh zong note zanin a siahuai hell khuk tung ding mi na suah uh hi. A siate si leh tua a siate i thugen a omte na, a siate in 1000 a guk leh a siate a 10000 a guk thei dinga kizo pahpah ding to, a za laih nuam pahpah, za laih nuam. Kibang teh. Thuman a kici deih lo. Tua ka sim bekbek pen Lai Siangtho sinsen kong sim nang pen a heh vive ngi pa ni ven. Sia khempeuh a heh le bot keksak, a heh le a maitang pan thak kiu ci leu cin. Lai Siangtho ve kei sim. No le Mangla tawh sim, no le Kawlai tawh sim, no le Greek lai, no le India lai tawh sim, na deih bang tawh sim in. Kong gen Lai Siangtho ve ve. Ciamteh. Pawlpi mi khem tum ding nga kizo bena vangam tun thei ni ko thu gen ngam lai. Ui on. Minam bup nek tum dinga khensat ngam ina. Minam it khong kinei thak kihun. Delsen tau ya. Zum thei mahmah lo khat ve tak biakinn khawngah, minam kipawlna khawngah, pawi khawng pai kha leng hehpih huai lel ni uh teh. Kimakaisak se kei un. Lawn mang khin ning. Zum huai lel. Ken tel lua e, nak tel lua. Tua hang e ve. Ken nak tel lua ta. Na lungsim tawng vo bangteng om cih na gen ma, na sep ma a veka thei ta. Tua hang puakkham ka ve. Man kei a ci ngam sia, minam makai na om le mipi mai hong sam ngiat. Mipi kaikhawm a tawm pen mi 1000 sam hong kai, hong sam, hong pai ding ka ve kei. USA gam sungah gam dang kei pai lo ding kin lo. USA gam sungah hong pai. Mi khawm a tawm pen mi 1000 kaikhawm. Minam kipawlna Bawl ciang a tawm pen mi 5000 ve. 1000 pan 7000, 10000 bang pha. Tua bang kaikhawm. A lungkim lo na om leh, nong ngap uh leh. Koici dan, koici dan, a ti seng gen lai le ka ve. Hoih ta ciangteh. Kipawlna khempeuh ah tua genvai bek bang sum kia vo. A dang teng khempeuh a vek a mawkna. Genvai pen a man kan liana sum kizang tua hoih penpen leitung pian zawh kipawlna. Tua lo sia a vek a ek hi lian a mi. Pawlpi kipawlna zong ek, minam kipawlna zong ek, thak kiu hi ve. Genvai pen u le nau beh le fung kisam nawn lo tua takah hoih bilbel tua pen good. Kua siam kisam lo. Kisam lo. I si khit ciang u le vawk pai phamawh lo. I si ma a man ki-it ding, a man nungta ding tua thupi ve. Si khit khang ciang san ken khan kuang pa ku lo vawk pai man ta. Mipi theih ding a tawm kong gen hi. I si ma a man kan thei ding, a man a nungta ding, mi thum vei li vei kisi lo. Khat vei hoih taka thuman taka zo a i si kul lai ve. Zo phawkphawk uisan mi khemkhem. Tuate peuhmah pen le pawlpi sum a gugu, mipi sum a gugu, minam kipawlna a gugu. Khuasung huhna, gamsung huhna ding sum khempeuh a gu a na simte peuhmah pen le cin. Ong sihsia ding a hell tung teitei. Ong sihsia ding a hell tung teitei. John a lian 5, a neu 29. Mate lian 10, Mate lian 7, a neu 21 pan 23. Topa, Topa, ci siam vangam tung lo ding hi. Vantung ka Pa deih bang bek a gamtate tung ding hi. Na gamtat ciat taikhia, ci ve. John a lian 5, a neu 29 sim ning maw, tua ciang man ni. John chapter 5, verse 29. Ngai lo maw, John a lian 5, a neu 29. Han sung panin a hong paikhiat uh hun hong tung ding hi. A gamtat siat, a gamtat hoih mite pen a nungta tawntung dingin hong thokik ding uh a, a gamtat siatte ahih leh mawhsak thukhenna a thuak dingin hong thokik ding uh hi. Tuu le keel khenna, Mangmuhna lian 20, Mate lian 25, a nin en. Tuu le keel hong khen dih ve. Lungdam, pa ta kha sun mi than pa ta tang tan. Leitung bup pi kong et man e maw, kong et man e maw, ciamteh vo maw. Ciamteh vo. Kha vo.